sa pinggion, tutok lang sa TCGB, Hukon agas kabanggi, magkape kita with BP Henry, nga rin happy. Yes! Henry M in the morning, Henry M sa hapon, Henry M sa morning hirit, Henry M sa pinggion, tutok lang sa DCGB, Hukon agas kabanggi, BP Henry kag DCGB, an idol me. Yo! Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Good morning, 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 good morning. Henry M, ang lalaking hindi inuumaga. Good morning po Pilipinas, mga Bicolano sa manapartikan mundo. Good morning po Legazpi City. Good morning Daraga. Kumusta ka mo dyan? Siring man po mga parantabay niya to dyan sa Albay District. Good morning. Siring man po mga paradangog niya po dyan sa Rapo-Rapo, Nito, mga taga Kamalig. Segundo Distrito, Canalbay. Siring man po sa mga taga Primer Distrito, Canalbay. Taga 3rd District, Canalbay. Siring man po mga tugangan, mga parantabay niya to dyan sa Sursogon, Katanduan. Good morning po mga taga Masbate. Ano Jing? Harayo Jing? Harayo masyado. Ako, maran arayo. Bante, aruke ni. Yan. Okay na ini Jing. Okay na. Yes. Kumusta? Tabi kita gawos. Mga taga, nagatutok sa Facebook Live. Good morning Mga taga dyan po sa Karamuan, Camarines Sur. Makusog dyan ang DCGB. Uda so dyan mga tugang sa mga taga Japan. Good morning, Ismail. God is good all the time. Kasabay niya to mga tugang sa Chief Technician Bonjing Tanay, Camera Tanay sa DCGB. Newsroom, News Manager Mardela Cruz. Sharing man po mga tugang sa Lawasan Mega Force Patrol para po sa mga bareta ngunya na pag-aaga sa Manibela, si Henry Boy Mata. Si Tukayo Boy Mata, ang mata ng DCGB sa kalsada. Ang mata ng DCGB sa kalsada. Tama Jing. Ang mata ni Jing sa coverage. Buda sa pasiring kay Father Momoy. Yan. Good morning, tabi sa inyo ka boss. Ay, kumusta lamang kita dyan? Uy, maratahon na pati. Okay, sandali lang. Good morning, tabi. Sabi ni Pading Ray, Ezekiel 33:18-19, pagka iniwan ng matuwid ang kanyang katuwiran at gumagawa ng kasamaan, kanya nang ikamamatayaon, at kung hiwalayan ang masama ng kanyang kasamaan o ang kanyang kasamaan at gumawa ng tapat at matuwid, kanyang ikabubuhay yaon. Amen. Maraming salamat, tabi. Mapayapang araw ng Lunes, sabi ni Pading Ray Romero. Yan. I love you kaya, Padi. Alam na, Padi. Good morning, tabi, kay amigong Jonas Rosal. Atabon si Jonas. Ang taga-Pukaw, Kanbanwaan, at taga-Pukaw sa Morning Hirit. Yan, Padi. Good morning, tabi, Sabi ni Dan Orense, good news, sana lang. Sabi ni Dan Orense, Buena Manong Bareta sa Morning Hirit. Sabi ni Dan Orense, good news, sana at long last may mga maparusahan na talaga sa anomalya sa pagbakal kay PPE, face mask, face shield at iba pa. Bad news lately, garid baga ordinaryo na sanang nagkagaradan nagkagaradan? At talaga? Talaga may gitkan ka ba? Ay,
Sige do, kulang ang iriyo ko tabi kay ni Dan. Kaya pa follow up ta daw ini, ha? Pa-follow up ta daw tabi ini na pigtext mo yun na may nagkagara dyan sa ano yan? May nagkagara dan sa ano yan? Tama ba pagkabasa ko sa text ni Dan? Baka sa lang pagkabasa ko, madali lang ha. Nagkagagaradan sa sarong prisuhan? Talaga? Sige do, tayo pa-follow up ta daw ini na text na din na Dan o rin. Thank you, Tabi Dan, sa mga istorya mo niya na pag-aaga sa DCGB. Buena manong bareta, mga tugang sa morning hirit, ngunyan pungal daw nin Lunes, fet sa 27 na palan, adi 27 mga tugang of September. Uni po ang latest mga tugang na informasyon tungkol tabi sa COVID sa satuya tabing nariyon nagdakol. Sige nagdagtakang kaso kan COVID. Tapos face to face kita. Ano ba yan? Ha? Tapos mga tugang face to face kita sa likod kan increasing number of COVID cases po sa tuya na lugar. Gari makakahadit man ang mga desisyon. Oni po mga tugang ang latest na report tungkol sa COVID-19. Nadagdagan on. Ili mo na ha. Kang last week mga 400 plus yan, 500 plus. Ngunyan po mga tugang 600 plus, 613. Ha? Nadagdagan po nin panibagong 613 ang kaso kan COVID-19 mga tugang sa Bicol Region na nagtotal sa bilang na 11,121. 11,000 na, Jay. 121. Nadagdagan kita nin 613. Susog yan sa report na kung kaya, ang total na bilang kan COVID-19 sa Bicol Region, 35,775. Mientras tanto, sa 630 na iyan, mga tugang analbay po, 95. Ang pinakadakol naman na kaso kan COVID mga tugang sa Tiwi, 17, 15 sa Legazpi, tig 10 po ang Kamaligbo da Daraga, siyam sa Bakakay, 7 po sa Ligao City, tig 6 sa Ginubatan Buda Tabaco City, 5 sa Pulangi, 4 sa Santo Domingo, 2 sa Malilipot, 2 sa Owas, tig 0 ang Libon, Asinma nito, Camarines Norte, 75, Nagulpi Manso Talisay 19, Daet 15. Sumara lang kausa ng itaramta sa Basod siyam, 8 sa Panganiban, asin 8 sa Vinson, 7 sa Labo. Mientras tanto, Camarines Sur 335, 335, Naga City 145, 45 sa Pili, 20 sa Tigawon, 16 sa San Jose, 13 sa Bula, 12 sa Ragay, 10 sa Tinambak, 9 sa Kanaman, 8 sa Pasakaw, 7 sa Siroma, 6 sa Bato, Asinabwa, Pato, Asinabwa, 5 ang Riga City, Asin Magaraw, Salbatana. O di sa Catanduanes po, 7, 4 mga tugang sa Virac, ang tinamaan. Mantang sa Pandan, San Andres, Virac, sorry. 4 sa Viga, Tigsaro ang Pandan, San Andres, Buda, Virac. Sa Masbate po, 29. 7 sa Aroroy, Masbate City, Buda, San Fernando, Tagpirito yan. Tapos po sa Dimasalang, Esperanza, Tigdua. Sa Sursogon, mga tugang 72, ang may pinakalangkaw na kaso, iyo po ang Sursogon City, 21. 13 sa Erosin, 9 sa Dunsol, 7 sa Magallanes, 5 sa Gubat, Sursogon. Sa iba po, puro lang Tagduwa, Tagturulo. Mientras tanto, saro po ang na-report na gadaan kung kaya nagabot naman sa total na bilang na 1,080 ang nagadaan sa COVID sa Bicol. Mientras tanto, ang recoveries natin, mayroon ba tayong recoveries na na-report? 90. We have 90 recoveries. We have 90 recoveries.
Okay, yan tabi mga tugang an kabilugan. Ang sumada kan COVID sa Bicol Region. Latest yan ha. Latest tabi yan na informasyon. Mga tugang dili po sa Satuya tabing palibot sa morning hirit. Pero mga tugang an kada probinsya padagos man na naggalangkaw ang kaso kan COVID-19. Saka baga face-to-face classes na kita. Mag face-to-face classes na kita, mag-touristing na kita. Sige daw. Padagos ang paglanggaw kang kaso sa palibot ha. Mientras tanto, mga tugang, padagos ang pinag-inganyar kan lokal na gobyerno kan daraga. Ang mga residentes kayo na magparehistro sa Step 2 kang National ID kan Philippine Statistics Authority. Sinabi ni Mayor Vic na ang ID makakatabang para mas maging pasil ang paglakaw. Proseso ang pag-asikaso kan mga manilain na papeles. Doon kay Perete sa munisipyo Iguanin Duwang Satellite Registration na makabugtak sa Barangay Piña Francia, Asin, Anislag. Ako nga, hindi man akong national ID pa. Hindi pa ako nag-apply. Pero igwa kaya ako lisensya sa pagmaneho. Kaya mga tugang, valid ID bag ang driver's license mga kujing. Pwede na yan. Ha? Uminabot po sa... Ito. Mientras tanto, 71 na databi mga tugang na mga... Ay, luma na yun eh. Luma. Luma na ngayang bareta ko. Nasungkit mga tugang kan... Last week niya, nasungkit po kan tulong barangay sa Legazpi City ang top 1, 2, as in 3 pagkatapos ang search for the cleanest and greenest estero sa syudad na pinag-inisyar kan Department of DNR, Department of Environment and Natural Resources Environmental Management Bureau bilang suporta po sa ADAP Estero Water Body Project. Ang mga barangay na ini, yun, Barangay Dapdap Top 1, nakaresibe nin 30,000 pesos. Ang ikadawa, yung Barangay Mauyod, nakaresibe nin 20... Nakaresibe man in cash prize, mantangan ni katulo, yun po ang Barangay Victory Village, Legazpi City. Sinabi ni punong Barangay Glen Barcelong Kandapdap na nasabing award, maging agyat sa endak kung paano marsustiniran asin pagmanihar sa malinig na Old Macabalo River. Mientras sa si Kapitan o sa Kapitan Romeo Madraso, kan mauyod nagsabi man, nagamit na ang premyo para sa maintenance kan sa endang salog. Si Kapitan Joy Bahoy kan Victory Village nagpasalamat sa kooperasyon asin partisipantes kan sa iyang mga residentes sa pagmanihar kan mga basura siringman. Danon nindang magkaigwanin River Rangers na nag-crear man sinda nin River Rangers na mag-monitor sa malinig na maging malinig ang sendang estero. Uni marayon ining programa kan probinsya kan Sorsogon 94.5 million pesos an kan na medical oxygen plant ang pinaglao man ay bubugtak sa Sorsogon. At tapos mga tugang na mapakusog ang pasupply kay ni sinasabing probinsya pati lang sa Kabikulan. Ayos baga ay mabugibok yung oxygen plant mga tugang sa sinabi ng lugar. Okay, yan pa mga buhay naman niya itong Bareta in the Morning sa DCGB ngunyan pong aldaw nin Lunes. Buena manong Bareta sa Morning Hirit. Sige na, wala mong tadamunan mga may birthday ngunyan na pagkaaga digdi po sa tuya na programa. Uy, alas 5:25 na sa Morning Hirit. Ate Kayen, good morning, Miss Beautiful Kayen. Mga taga-daraga, maray na aga tabi sa Bagong Bayan, mga nasa saudan, maray na aga, day makalingaw mag-Jim's Coffee kita. Mga kahirit, mag-Jim's Coffee kita. Stay safe, wear mask and sanitize. Yeah! Marayon man ini si Ate Kayen. Ano? Masurti man kay ni ang lalabs niya talaga. Masurtiun man.
morning sa mga taga-Bagong Bayan, Daragalbay. Happy 78th birthday kay Mama Vasyon Atibagos, Kampalanas, Masbate. Greetings from Chito, Marian, Isay, Anying, and Bing. Good morning! Mama Basyon at Tibagos, happy birthday po sa imo. Ngunyan na September 27. 78 ka na pala. Ay, Happy birthday. 78 na pala. Happy birthday po Sumama ni Chito na Atibagos. Good morning. Happy birthday po kay Arnel Arnaldo. 56th birthday niya po sa San Roque, Legazpi. Ang pagbati galing kay Pading Peter and ng Bagong Bayan, Daraga. Got a gift for you. Pading Arnel Arnaldo. Birthday mo pala Happy birthday Diyan sa San Roque. Sabi ni padihon mong Peter. Happy birthday kay Elena Maylin Aykotso ng Purokto, San Francisco, Legazpi. Hali po sa iyang mga apo. Good morning po. You're growing older now. Pwede po padigdion mo si Sir Jimmy na salita, taso tinampo midigdi sa Purok 5, binayaan na po kan kontraktor, haros na raot na po so tinampo sa Purok 5. Pagkatapos kan irahay kan di kiigdi sa mo yung lugar. Maeleksyon na lamang day po na irarahay. Naraot nindaagan di sa mo. Asan po ini? Memories remain. That will always. O ni tabing nag-text, Saan ko tabi pa dyan nun si Jimmy? Still the same. Saan pong barangay nindo? Anong barangay? Purok 5 kang It all depends. May Purok 5. You've got. Ano pong barangay ini? Pakitext daw tabi. Ipachikta kay Jimmy. Ipachikta kay Jimmy. Kulang po kidetalye ang text mo. Happy birthday to you. Duwa sa text niya pala, kulang po kidetalye. Saan na barangay ini na Purok 5? Happy birthday kay Andrea Main Baltar ng Santo Domingo, Albay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Alright. Okay, sige. Sandali lang. Sa Mayaw kan uwas. Okay. Sige po. Ta-check ta Sige, forward ko ni kay Jimmy na salita. Diyan po sa Mayaw, Uwas, Albay. May diking nagaba. Grabe. Nagapara. Garaba daw ang diki. Saan di pa rin siya daw kan? Sa construction o sa kusog kang baha? Good morning sa mga taga Del Rosario, sabi ni Ayi Rodriguez. Happy birthday po to our daughter, Sofia Faith Atento. Wishing you the happiest and the brightest day ever. From your mama and papa. Thank you. Oy, happy birthday Sofia Faith Atento. Happy birthday. Good morning sa Kamalig Kasuhapon, lockdown, kaya day man kami nakadago sa sentro. Sa tiwi, iyo man. Iyo po, totoo yan. Blessed Monday morning and to your dayupot na paradangog. Thank you for making us happy every day. Packets of joy, can morning hear it. Diyos mabalo. Ang mga tirada ni Kwan, ang mga tirada ni Ate Marcia, matindi adi. Thank you Ate Marcia. Mabuhay ka po. Pwede maaraman anong oras ang second dose sa convention? Ayaga po yan. po yan. Po yan na office hours po yan. That your birthday has come. Office hours po yan. I hope. For office hours po ang pataas. Yan po. Yung pang-schedule ka pagbakuna ta. Kung may second dose ka ngon yan, di yun na po yan ang dapat na reparoon mo ta. Doon mang kakiatab nga, naatab ka man po na mabakunahan. Iya po, okay? O sandali, check ta muna. Sandali lang, Angie, check ka muna sa mga text sa Facebook natin. Celso Oraa Lopez Jr., morning, watching from Kuwait. Emi Kiyobe, listening from Binanuan, Ligao. Happy birthday kay Colonel Adan Magdasok. Anali Moresco Convocar.
Pakigreet po sa mga residentes kan barangay Puod, Ginubatan, Albay. Happy Monday morning sa lahat. Agnes Janeta, pabati po happy birthday, 62nd birthday kay Maria Alejam Romero. More birthdays to come. Enjoy your day. Thank you po. Yan. Ha? Sa Chaporing Almilla, mata naman. Cheat par din yan from Makati City. Josephine Moit Galvez. Good morning. Ryan Bulawan, mata na si Ryan. Ma'am Jelay. Good morning po kay Mama Nancy Nad. Mama Nancy Nan, Papa Alon. Yan. God bless. Okay. Okay na, mayroon pa ba tayong reaksyon? Zeneca Musa Robrigado. Happy listening sa Musas and Robrigado's family. Okay, yan na muna. Oramong tan mga dagdag na istorya. Ali po dyan mga tugang sa newsroom. Kandi si GB 5:32 sa Morning Hear It. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Paring Mar, good morning. Kumusta dyan? Good morning, BP. Good morning sa mga taga-Mantabay. Headlines kunyan na pagkaaga. Kadagdagan ng supply ng Sinovac COVID-19 vaccines. Nagabot na sa nasyon. Pantang NCR nasa high risk pamanggiraray sigun sa Okta. Kaso ng COVID-19 sa Pilipinas nagitaas matapos makapag-rehistro na naman nin sobra 20,000 na kaso ang Department of Health kaswapon. Pagpalawig sa voters registration, posibleng i-anunsyo sa September 29 sigun sa Commission on Elections. Formerly officer na nagbulgar sa anomalya kang kumpanya dahil na makontak ang Senado sigun kay Chairman Gordon kan Senate Blue Ribbon Committee. Salba. Yun yung pa din nagtaram na very pag substandard na face shield? The expired. Expired na face shield? Na-expired pa lang talaga yan. Expired na ano ito? Face shield. Oo. Saan ba Na-expired pala ito. So, shelf life, ang pagsasabi. Iyo. Pero ang face shield na pikagamit ninda, iba man kan sa pagpapabakal dyan sa luwat. Buda. May gweneng foam baga dyan sa may angaw. Iyo. Substandard as face shield, sabi kan testigo? Siguro, aloy na. Siyempre, ang foam na pupog yan. Iyo. Narunod. Pigsalidahan sa ng sticker na. Salbatan ang pangyari. Pag-una ko, itong nag-testify na ito, nasa kustodya kang Senado. Di man palaan. Kunya, di na kukunain na. Yan nakwa. Pangyari sa mga bata. This is tama. Ngunyan, ano nagluwas ngunyan? Si President Sigor sa Blue Ribbon Committee, uso malakanyang. Basta pag nang-investigar ko niya, may sala ka. Ayun pala na, no? Nalingawan ko. Ayun pala. May ikaw investigar para timing. Yan. Okay. Okay, DOH, sabay na sa COVID-19 tali. Ang positibong resulta gikan sa rapid antigen test. Dapat man talaga. Okay, COMELEC naganda na sa eleksyon. Nag-coordinate na sa EFP as in sa PNP. Na, anong ibon? Mano mo sa mga preparasyones Okay. para mamantinar na matrangkilo as in orderly ang eleksyon. Mientras tanto, pagbakuna sa gabos na empleyado sa sektor kan turismo bago matapos ang 2021, siniguro, mantang blood donation ipinangapulan na kan Philippine General Hospital. Voter applicants, posibleng umabot ng 200,000 in kaso palawigon pa ang registration. So far, Vivian, mga headlines ko niyan, mantang may mga pagyugo-yugo sa nagkapilang parte dyan sa may parting Batangas. Kaso na. Pero, kaso bago. Pero dahil man masyadong report ang T-Box kung may nadanyaran o may mga masunod pa mga aftershock. Okay. Yung RVP, ito din ang suya, Kampiwise Enterprises. Basta radyo ay PYC yan na napon si Mr. Mrs. Raul Marisa Calyo. Tenang tindahan dyan sa Ampanan at LTO at LTMRB Regional Office No. 5, Purok dos Province, Legazpi City. From News Base, Marnila Dahing Iba, good morning! Salamat paring Mal. Ali po dyan sa News Base kan DCGB.
Newspaper Front Page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper Front Page. Enot sa Morning Hirit. Salamat pa rin mga... Oy, good morning Pag-asa. Miss Janice. Morning po, sir. Opo. Good morning. Si Henry po sa DCGB. Go ahead po. Hingi kami ng forecast para sa araw na ito. Good morning po. Go ahead. Magandang umaga po. Para po sa kalagayan at pagtaya po ng ating panahon ngayong araw, September 27, 2021. Ang trough po or yung extension po ng bagyong may international name na Mendule ang nakaka-apekto po ngayon sa may silangang bahagi ng Katimugang Luzon at ini po sa Kabisayaan. At ito nga pong si Typhoon Mendule ay kasalukuyang nasa labas po yan ng Philippine Area of Responsibility at may kalayuan po sa ating bansa. Muli po itong namataan sa layong 1,600 kilometers silangan ng dulong Hilagang Luzon. Taglay po nito lakas na hangin na umaabot ng 185 km per hour malapit sa gitna at pagbugsong umaabot ng 230 km per hour. At ito'y kumikilos pa hilagang kanluran sa bilis na 10 km per hour. At dito naman po sa atin sa Bicol ngayong maghapon, maaari pa rin po nating asahan ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may pulo-pulo pag-ulan o kaya naman pagkidlat pagkulog. Mahina hanggang sa katamtaman ng ating hangin na manggagaling po yan mula sa may hilagang silangan ng Siangi-Iral na may banayad hanggang sa katamtaman na pag-alo ng ating karagatan. At sa ngayon wala naman po tayo nakataas na gale warning saan mang baybaying dagat ng Bicol Region at ang ating inaasang agwat ng temperatura sa maghapon nasa 24 hanggang 33 degrees Celsius. At ang ating araw ay sisikat mamaya kanina pong 5:34 ng umaga at ito ilulubog sa ganap na 5:38 ng hapon. Wala po dito sa Pag-asa DUSP, Janice Rosero po, nag-uulat. Salamat Miss Janice. Yes po, sir. Wala ki ko ano no, dahil man kita ngunyang ki pinagbabantayan na maraot na panahon digdi sa laog ang Pilipinas ano. Sa ngayon po, wala na pong iba po tayong nakikita. Maliban nga lang po dito po sa bagyong nasa labas po ng park. Ayun. So talagang medyo magiging mainit ano, ngunyan sa Bicol. Maaari pa rin po tayong, may mga pulo-pulong pag-ulan pa rin po o pagkidlat, pagkulog, kuminsan-minsan po. Opo. Thank you Miss Janice. Mabuhay ka mo dyan sa Pag-asa. Opo, thank you din po. Alright, mga tugang Miss Janice Rosero ng Pag-asa Legazpi. Sa kamugtakan kang panahon o magayon mo niyan dahil po kimaraot na panahon mga tugang sa satuyang palibot. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Dumang kita mga tugang sa kinamumugtakan ni Ange Galero. Aramon tapon mga dagdag na report. Tali po dyan sa Nuance. Sa programang Morning Hirit. Ange, good morning. Kumusta dyan? Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag manyatong bareta, desidido talaga ang PNP Bicol na magkadarakop ang mga wanted na persona sa rehiyon. Ehemplo kay ni ang pagkakalakop naman kanduang high-ranking most wanted person sa probinsya ng Masbate. Sigun sa PNP Bicol, gamit ang mandamiento de aresto para sa kasong murder, pinanginutan kan Masbate PPO ang manhunt operation kontra sa duwang suspitsado at sinaarestar si Dapilo Bangkulo Irap Singh, 27 anyos ini, rank 1 municipal most wanted person kan Baleno MPS, asin ang sarupang suspitsado na si Celso Bangkulo Irap Singh, 44 anyos man ini, asin ini ang second most wanted person kan nasambitan ng police station. Paliwanag ng PNP Bicol, sinda ang suspitsado sa krimen na nangyari ka nakalihis na Abril 23, 2005 kung said sarong lalaki ang nagadada. Sigun sa PNP Bicol, na ipasinananggad na tunong sa pagkondusir ng mga manhunt operation dahil sa sigun sa inda sa pamayon ni Police Brigadier General General Estomo, dapat na mataunan ng justisya ang mga biktima ng manlain na klase ng krimen digdi sa palibot ng Reyon Bicol. Ito ni VP ang impormasyon sa kampo, Ange Galero, DCGB. Salamat Ange. Oy, sabi ni amigong Toy Rain Noso, belated happy birthday po kay Engineer June Perdigon kaswapon. Toy Rain, good morning. Birthday pala na Engineer June Perdigon kaswapon From San Rafael Ginubatan man si Leia Lucaba nagdadango. Salamat po. Tapos good morning kay good morning tabi kay Jane De La Torre watching from Banyag Daraga Albay. At saka
from GMA Cavite. Good morning sa pamilya ko ngayon sa Moralejos family. Sabi ni Ryan Moralejo. Yan. Good morning daw. Ayos, ingat-ingat dyan sa Cavite, mga friends, ano? Ingat-ingat po kita dyan. Okay? Happy birthday po sa pinsan kong si Lizel Makasinag dyan sa Taysan, Legazpi. At belated happy birthday po sa pinsan ko na si Lizel Bulawan Ayala sa Buyuan. Sabi po yan ni Jerel na Aranya. Good morning, amigo. Mabuhay ka. Henry, kahapon grabe tao sa Barangay Kilikaw tamay biking competition. Siguro ito ang problema takadakol na miron. Daing mask, ano daw po ito kung legal? Ayan po day ko masabi. Surrender yourself to God and He will do everything for you. Tama. Tama yan, Manay Merly. Ako kumbisido ako dyan sa mo tabi na sinabi. Alright. Si Jimmy. Tama, si Jimmy minabalik. Demon pala. Standby si Jimmy, no? Ramon tapang report ni Jimmy Boy na salitang hali po dyan sa 3rd District, Canalbay. Jim, good morning, Jim. Yes, salamat BBP Maraynaga sa mga paraantabay purabiran sa tuyang mayor na istorya ta BBP. Happy birthday kay Kap Ami Nusidal. Ay, si Kapitan Ami. Oo. Ang tagapaasan kan mga gamit sa pagtugdo kang pansipani tent. Oho, Ayos. barangay Gapo Kamalig. Ay, magsala. Mapasuko naman ito sa Kapitan Ami dyan na hapon. Na, Mapasuko Tumuman. naman ito. duman ka na mga Gusto ko na ko ni Kapitan Ami, pagpadumanon. Niya tama sabi ito si Mading Ame. Kasi pading nga yung hindi ko. Ngayon masyado busy. Ato na ano sa nangyay duman ngayon oy, sa DCGB. lockdown ngayon barangay ko pati. Ano? Lockdown ngayon barangay ko. Lockdown Ayun, nga pati sa barangay. Di man niya ito makalaog. Kaya ang ibon ta ngayon, ihatod mo na sa ngayon duman sa DCGB. Kapitan Ame. Happy Nusidal. birthday. Nagaluto, nagayodin. Baka nagakis-kis na ini kan binunong oreg. Amo, Kapami, good morning tabi sa imo. Happy birthday ha. Enjoy your birthday po. Okay? Liman ko. Yes. Pami, thank you. Thank you. Happy. Grabe Yes. mo maiwati ka no? Mhm. Happy birthday. Yes. Kapamit na sila. Aha. Sa mga nagtag niya itong barita ta BBP, pasalamat kita ta 3rd District dahil mga tuward na mga pangyayari. Susog sa police records. Tapos na so lockdown sa Puduran PNP. Back to normal na ngunyan ang sitwasyon. Matatandaan may mga na-expose sa positive na mga polis as in may nag-positive kung kaya mismong si Mayor Alan Arandia nagkonfirmar kan mga nagtalikod na aldaw na para mientras big lockdown ang police headquarter. Sa ibong nalado, sigon kay Chief of Police Carlo D sa latest na follow-up niya to, back to normal na ta BBP sa liwat and hipatora. Aha. Mientras tanto sa Libon, ang RHU o Rural Health Unit pon ngunyan, balik naman sa normal na operasyon. Ini matapos na ipinasaraman ini ka nagtalikod na aldaw ni Mayor Das Maronilla dahil sa igwang mga health workers nagparasitive o minagyan mga aldaw, recovered na ang mga biktima. Kung kaya sa ngunyan, bubuksan naman liwat ang operasyon, normal, Rural Health Unit kan Libon Albay. Yan ta, BBP yan sa ito yung mga dagdag na informasyon. Jimmy na salita, DCGB News. Salamat Jimmy sa report. Happy birthday man kay Happy birthday kay Icon. Greetings from Uncle Onyok and Auntie Bay. At saka good morning, Brad Hen. Ang mga retired employees at senior citizen na kaipuhan pa po magkwake national ID. Ayun po, gabos po. Actually, gabos na Pilipino. Kaipuhan po magkwake national ID. Pero iyan po, bako man ngaram ko po kan so gusto. Sabi, tungkol sa national ID. Pero kay po yan, tabag nag-transact kita, yun na po ang gagamiton ta in the future. Okay? O bueno, dumang kita sa kinamugtakan tabi ni Renz Luna, dagdag na report, hali po dyan sa luwas. Renz, good morning Renz, kumusta dyan? Salamat tabi VP maray na aga sinang maray na aga sa mga parantabay sa mandugan yato nga mga bareta sarong aktibong police member ang gadan makalis na pagbabadilon
digdi sa Barangay Peña Francia, Daragalbay, ang nakaaging Sabadong pagkabanggi. Ang biktima namin bidan na si Police Staff Sergeant Alan Madelar E. Marbella, 49 anyos, may agom, sarong active member kan PNP asin naka-assign dyan sa Ginubatan Municipal Police Station kasi resident kan Pork 6, Villa San Jose, Subdivision Barangay Bagumbayan na Daragalbay. Digudi sa Police sa Blatter sa Daraga PNP na nakaaging Sabadong pagkabanggi ka nag-atindir ng bita ng pulis digdi sa Debu kan sa iyang pamangkin digdi sa Barangay Peña Francia, Daragalbay kan paluwas na ini sa venue na pinangyarihan kan na selebrasyon kan di pabalyo na siya or padigdi na sa iyang bihikulo kan bigla siyang pagbabadilon ni na duwang day panamigbidan na mga sospetsado asin na nakadulagman kuta ang nunambitan ng biktima pero sinundan pa ini kana mga nunambitan ng sospek asin pinauranan pa ni bala asin sa ngunyan at tulos man niya ni iling pigdara sa ospital pero pinagdeklarar na dead on arrival kapag imbestigar man kan na soko sa crime scene na recover ang maabot sa 12 basyo ding 9mm caliber na badil asin sarong basuman ni na bala ng kalibre 45 may saro man na sibilyan na nadamay sa naunang bita ng pangyayari ining nagangaran na si Gabriel Laguno E. Jacob 20 anyos warang agom auran trabaho as resident ng Purok 3 Barangay Peña Francia, Daragalbay. Dalan kan padudulag na ng bita ng biktima nagpasiring ini sa harong kay ni ong nadamay na sibilyan si na tamaan ni na bala sa iyang kamot. Kaya sa ngunyan padagos paman giraray ang pagkondukta ng investigasyon kan Daraga PNP sa nangyaring pambabadil sa sarong active member kan PNP na naka-assign sa Ginubatan Municipal Police Station asin dati man nga ni naka-assign digdi sa Daraga PNP. Anong motibo bod asisa ang mga suspetsado? Ang motibo tabi sa ngunyang pipi ora pa or blanco pa ang mga otoridad sa motibo kana pangyayari ay mga suspect segundo digdi sa mga nakasaksi ang saro digdi sa mga suspect naka-jacket asin igwang naka itong man na t-shirt at nakamaong na short asin supanduang suspect yung nakasulog ng black t-shirt asin naka-black shades tapos naka-black mask. Altigong mga nadigdi sa mga nakasaksiman, ining doang suspect, bago pa orahaban nagkasaselebrar ng dibu. Ano nang bita ng pamangkin kay ng biktima, dati na nintang naiiling-iling ining doang persona na naglilibot-libot na sa lugar at pinagbabantayan na nga ni ining biktima bago ginibo ano nang bita ng krimen. Pangyayari. Asin pagkatapos nga kan pagbabadilo ng biktima, suminakay ining duwang suspect sa sarong click na motor na kulay pula. Asin kuminasiring dyan sa ruta Patabon-Tabon, Daragalbay. Okay. So yan tabi VP, padagos pangunyan ang investigasyon kan Daraga PNP sa anong nabita ng makangirat na pangyari credit ng member asing ngunyan niya ni ano niya sa Ginubatan Municipal Police Station kadan sa pangbabadil sa Barangay Peña Francia, Daragalbay. Yan naman ito na barita di sa luwas, Transluna, di CGB. Salamat, Lowen. Kaya rin sa report, hali po dyan sa Lawaso. Taro na naman na pulis, binadil gadan. Tano minaging Sabadong banggi yan po sa Peña Francia, Daragalbay. Pulis Ginubatan, taga dyan po sa Villa San Jose, Bagumbayan, Daragalbay. Happy birthday kay Jerome Leona. Sabi na amigong Jerbailon. Happy birthday, Jerome Luna. Ngunyan pong aldaw. Mientras tanto, si Paringal Armario may dagdag na report. Paringal, good morning. Go ahead. Luluwayan masyarakat di Pinamuloy dahil matulungon ang planong padagos ng road widening anidigdi sa barangay Lumapon, pasiring sa Matlog, balda sa barangay Lampa. Sa paliwanag kan di Pinamuloy sa mga residente na apektado, magpapot na ni Kuroron sa barangay, huwag ladies maman sana ada target nindang gibuhon cross at nagigitipas kan tinampo. Namunyan, aning tinidong tinampo
aros kanit masana kaya iyo man na papaywason at ma-adjust din din man dapat sikahanit paray at mga residente sa mga pigtaras dahil na ipamanik for sales at plano ng DPWH sa tingnan may mga series of meeting pa nag-ibon kita bago man ini-implementar kaya sa kanya awareness at importante video ng DPWH para masabutan ka mga residente at mga maabot na alda o talagang direkto at mga road widening na ni parting at mga development na nangyayari lalo sa southern area at Legazpi. Mario. Salamat, Paringal, sa report. Aha, oy, happy birthday kay Kwan. Happy pabati po ngayon sa mga pinakamagayon kong batchmate na si Verf Lorica. Birthday na Ninda. Saka Keyon Zezet Olaires. Happy birthday sa kanilang dalawa. Pagbati galing kay Nance and Livelyn sa Morales Compound. Yan. Good morning, tabi mga taga Morales Compound, Daraga, Albay. Okay. Good morning sa inyo nga amin, mga taga Daraga. Paningit sa Morning Hirit. Mga dagdag na kaaraman sa Morning Hirit sa DCGD. Mga tugang, ang pinakadakula na bayong sa kinaban, day po tatao maglayog. Iga pa lang kan, iga kaya kung aram na bird na talagang day man talaga nakakalayog. Maluya ang pakpak. Pero ini pala na ang pinagkaklasifik, pinagmimidbid na largest bird. Ang ostrich, nega po mga tugang nin more or less 8 feet tall and 35 pounds. Yan po ang maximum na karakulaan kambayong na yan. Saro po sa tallest and heaviest bird. Pero ini po mga tugang day po nakakalayog. It can run at about 35 miles per hour. Makaskas man 35 milyas kada oras. Hindi kung perang kilometro ni pag kinonvert mo, ha? It can run 35 miles per hour. Ang wild turkey na ostrich, kaya databing dumilagan in 30 milyas kada oras. Mantang ang California Roadrunner na ostrich, kaya dumalagan po in 26 milyas kada oras. Uncommon, tabi o ordinary na klase ng ostrich, kayang dumalagan po in 21 milyas kada oras. Inibagang ostrich, ang liog nyo, dahil balo kagari. Pero ini mga tugang na bayong na ini, tabi, sasakayan ini, natitraining siya para po mga tugang sakayanin tao. Paningit sa Morning Hirit. Yan po ang mga dagdag na kaaraman sa Morning Hirit, ganyan pong aldaw nin Lunes. Dumang kita kay Lowens Barcena sa dagdag na report. Lowens, good morning, Lowens. Yes, salamat tabi VP. Good morning. Good morning sa gabos na mga paraan tabay sa mga dagdag pa na bareta. Karong 35 anyos na para tricycle, irido pagkatapos na tumagilid ini sa tinampo. Makalihis na makabanggaan man kini ang sarok man na tricycle kasubanggi sa Lakandula Drive, Barangay Gugun, Legazpi City. Ang biktima basado digdi sa Legazpi City Police iyo ang driver kan Suzuki Shogun 125 na red plate number 9651 EQ iyo si Peter John Orolfo E. Alfuerte 35 anyos sa taga Barangay Baryada kan Gugun. Ang nakabanggaan kay ni iyo ang driver kan tricycle na may plate number ET1430 na iyo si Roberto Armino E. Asupardo 41 anyos
taga Purok 5 kan Arimbay, sakay ang pasahero na si Ariana Asupardo, 18 anyos, na residente man kan nasambit na lugar. Tusog sa inisyal na investigasyon, magkapareho ang direksyon kan duwa, pasiring ini sa Barangay Gugon, hali sa Barangay Bunot Peñaranda Junction, asin pagpasiring sa lugar, nagpaluway sa Asupardo kan sa indang bihikulo, alaga dahil sa kaskas na banggay ini Urulpo sa katu, duminagilit ini kan magkabanggaan na nasambitan ng tricycle. Dahil kay ini, nairido ini, pantang kara Asupardo nagsustiran in minor injury. Ang patanit kang kapulisan, maski nga ni tricycle, mag-ingat mang giraray sa pagbabaneho, kailan tawarang pinagpipili ang aksidente kung pigtatamaan nin signos. Ngadagdag na bareta kay Basen Robert Mata sa mobile unit, ako po, Selby. Salamat, Lawrence. Mientras tanto, Jomar Bien, my report. Jomar, good morning. Kumusta dyan sa First District? Salamat, VP Henry. Vehicular accident, one motorsiklo nagmanggaan digdi sa may partikan barangay San Fernando kan Santo Domingo Kasudma. An vehicular accident, imbuelto parehas motorsiklo na kung saan basado digdi sa report kan Santo Domingo Police, pigmamaneho kaini ni alas ko na, liton ta. Igmamaneho ka ini ni nasungaran ka ini. Dari Beato Artiaga, 27 anyos, nasarong Suzuki Isma sa ang direksyon niya pasiring sa Tambako. Sunod niyan sa iyang tugang na si Elamay Beato Artiaga. Pareha si daw taga Barangay Stanza, Legazpi City, pagabutig di sa may San Fernando, nakasabatan ni ng motorsiklong pinagmamaneho naman ni Romulo Carinan Brizuela, 66 years old, kan distansya Malinaw Albay. Luminapwas sa kurit, ining taga Malinaw, nakasabat, dangan binaga ining mga taga Legazpi, kung kaya namalangkal gabusinda sa tinampo ang mga inianas din nara sa ospital para sa magkakanigong medikasyon. Mientras tanto, nakikipagkooperar nin maray ang Liga ng mga Barangay kan Tabaco sa pinagigibong pagpaparehistro kan COMELEC sa mga butante. Ang registration sa AGA, digdi sa syudad kan Tabaco, iyo ang gigibuhon sa Bicol University Tabaco Campus sa tulungal daw ini September 28, sundo September 30, alagadaan na Liga ng mga Barangay iyuan ma-provide min libreng lunadan para duman sa mga maparehistro na hali sa upper barangays o itong mga nasa may bulod na arog kan hali sa Barangay Buang, sundo sa Barangay San Vicente, sinda isasakay nin libre kan mga bihikulo na ang ma-provide yung Liga ng mga Barangay. Tangani isa ng dipisila na makapasiring digdi sa Bicol University Tabaco Campus para magparehistro. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Thank you, Jomar, sa report. Belated happy birthday po kay Rafi Masangge. Ping, belated happy birthday. At saka happy birthday to my sister Eva Acerado Toniel. Happy birthday kay sa kuyang agom na si Jocelyn from hali kay Raul Barce. Good morning, Tabi. At saka, okay na to. Okay na, nabasa ta na gabo. Okay, ang mga bareta sa morning hirit. Susunod na, makalipas lang kayo. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Ang pinagalan, sinakripisyohan, ginaklutan, daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may sirap, may kusog, may simpa. Kaya kada turo, bawig. Kusog kan tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse, lakas ng tama pero di wasa. Drink responsibly. Marahayon, pag ang kababaehan, igwaman na itabang, digdi sa barangay. Salamat po, Congressman,
Barangay San Jose, Dilugatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti, mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline / modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline / modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapadaog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kang Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kang tama pero bakong burat. Arog kayan at extra strong. Ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse. Lakas ng tama, pero di wasa. Drink responsibly. Hindi na! Big moment ni Mommy! Nag-spin move sa may lukso! Big shot ang Big Milo pack sa grocery cart! No! Nakascore ng big savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy releasing nutrients. Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings such as suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 per DOH FDA CFR permit number 1470 series of 2020. Surf ay bagong liquid na may doble power pa. Abot kaya surf bagong liquid na. Surf ay bagong liquid na may doble power pa. Abot kaya surf bagong liquid na. Introducing Surf Ultra Power Liquid. Doble ang power dahil sa linis versus powder detergent based on lab test at mabango pa sa presyong abot kaya. Surf ay bagong liquid na may doble power pa. Abot kaya surf bagong liquid na. Brad, atubangon ang angat kang panahon, kaya pakusugo ng hawak. Mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taamang sa lakas resistensya, kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte! Lakas ng 5 piso lang! SRP! Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Be, harani na ang laralaugan. Ready ka na? Bako lang ready, doble ready. Kaya ta? Doble kaya ma.
Kulitaan bagong Bear Brand, may doble tibay. Sigurado na may tibay resistensya. Ngonyan, igwang tibay kan hawak. Tanganing tabangan sang kayanon kabos. Dapat matibay katabi, ha? Doble tibay, ma! Bagong Bear Brand, tibay ngonyan. Tabang tanganing matibay ang futuro. Doble tibay refers to tibay katawan with 100% vitamin D, calcium, and protein, and tibay resistensya nutrients with 100% vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals. It has more nutrients versus previous formulation. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Bigla akong kinagat ng alaga kong aso. Hindi ko alam bakit bigla na lang naging agresibo. Pinabakunahan mo ba ang alaga mong aso laban sa rabies? Hindi, wala naman yatang rabies to. Ligaw man o inaalagaan, pwedeng magka-rabies. Kung nakagat o nakalmot ka ng aso o pusa, magpaturo ka na agad ng bakuna laban sa rabies sa pinakamalapit na Animal Bite Treatment Center. Base sa datos ng DOH, ang rabies ay sanhi ng pagkamatay ng 200 hanggang 300 Pilipino bawat taon. Magpabakuna, huwag maging biktima. Munding paalala mula sa inyong DOH Bicol CHD. Gumagaan ang inuman pag Sunlight. Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunbig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunbig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Sunbig Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Member JBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, alas 6:07 na, tumpak na oras sa bilog na Pilipinas. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Mga tugang aldaw na Lunes, headlines kan mga darakulang bareta, granular lockdown sa Legazpi City, posibleng ipasunod kan gobyerno lokal. Dating kagawad Alan Ranyola, nagpaaram kay Alcalde Rosal sa sayang desisyon na magkandidato para vice-alcalde sa 2022 election. Staff Sergeant Alan Madilar, dinadilgadan sa Barangay Piña Francia, Daragalbay, Gadan. Lado nasyonal, bilang kang kaso ng COVID-19, mas lalong nadudugangan. Pagbakuna sa mga senior citizen o kaya sa mga minor de edad, posibleng gibuho na. Sa ibang nasyon, Taiwan, niyugo-yugo nin magnitude 5.7 na linog. Detalyes mga tugang kan mga bareta niya tungunyan sa lado lokal. Haros na uyam na si Alcalde Noel Rosal sa Legazpi City sa sitwasyon kan kaso ng COVID-19 sa kapalibutan. Imbes na magbawas, mas talalugod nagdudugang ang mga nagpo-positibo digi. Ini matapos na kasuhapon 15 na naman na bagong positibo na i-record kan Legazpi City. Kayang sinabi na dapat magkaigwan ng disiplina sa diri ang lambang saro sa pagkasabi na kung dai madadara sa pakiuron ang publiko, posibleng mapiritan ang gobyerno lokal na magpasunod ng granular lockdown lalo na kung weekend. Mientras tanto, saro pong miyembro kan Philippine National Police na naka-assign sa Ginubatan Albay ang binadilgadan kanuminaging Sabadong Banggi sa Barangay Piña Francia, Daraga Albay. Sigon sa report na ilinuwas kan Daraga PNP, ang biktima na midbidan na si Staff Sergeant Police Staff Sergeant Alan Madilar y Marbella, presidente kan Barangay o kaya kan Sitio o kaya kan Villa San Jose, Barangay Bagong Bayan, Daragalbay. Sigon sa informasyon, ang sinabi ng biktima, nagpasiring sa Barangay Piña Francia para magatender kang dibukan sa iyang pamangkin.
Kan pagkatapos kan sinabi ng aktibidad, ininaguli asin sa tinampo. Kunain niya on duman, nakaparadaan sa iyang service vehicle, inabangan ka nagkaduang mga day panamidbida na masuspitsado asin diretso ng binadil ang biktima. Ang biktima pagkatapos na may tama ini nakapasiring pakuta sa sarong pribadong residensya o kaya sa sarong residente kan sinabi ng barangay alagad kan ini makaabot sa sendang harong habang pinagbukod pa kan duwang suspitsado. Tinamaan man ang sarong residente kan sinabi ng barangay na namidbida na si Gabriel Yagono sa iyang kamot. Nagresulta man para ini ipadaraman o kaya check upon man kan mga magkanigong medical doctors. Sa ibong dalado, nakuha sa pinangyarihan kan aksidente o pambabadil ang dosing baseyo nin bala na pahali sa 9mm asin kalibre 45. Kamunyan padagos pang ginigibong investigasyon kan mga miyembros kan Daraga PNP kung sisay ang mga suspitsados asin aramon kung anong motibo sa sinabi ng pambabadil asin dagos man napapanimbagon ni sa magkanigong hampangon na kaso. Mientras tanto, mga tugang iba pa niyatong mga bareta nagkapirang barangay sa Kamalig naka-ECQ dahilan sa COVID-19. Jimmy Nasalita sa report. Nagugulpian Kamalig. Pagabot sa ulakit kan COVID, kung sa'y nalintutungo niyan, ang kaso, dahil masabutan ni Mayor Caloy Baldo, kung local transmission na ini. Dahil tayo sa 50 na mga barangay, sakop ka na sabing banwaan, pinairaram na ni Mayor Baldo sa ECQ, gustong sabihin, limitado ang pagpararuluwas kana mga tao para maiwasan ang kontaminasyon asin dapat na magsunod ninhigpitan ipasunod lalo na kan mga barangay ang mga health safety protocols pigkonfirmar kan alkalde kan Kamalig na parano na ang mga quarantine facilities kung saan kay Puhan Burok sana ang mga bagong i-construer na quarantine facility sa barangay Taladong kung saan building ini na pinagpatindog kan DPWH mantangan pondo hali sa OCD. Ngunyan alas 8 sa Sairaro Miningo na sa Blessing Purabiri paggamit bilang quarantine structure digdi sa Kamaligalbay. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Nadagdagan po nin 613 na aktibong kaso nin COVID-19 ang Bicol Region kung kaya uminabot na ini sa 11,121. Sa ibong nalado, ang total na bilang kan COVID sa Bicol uminabot naman sa 35,755. Sa 613 na panibagong kaso sa Bicol, 95 kaanang na-record sa Albay, kunain 17 sa munisipyo Kantiwi, 15 sa Legazpi City, 10 sa Kamalig asin Daraga, o kaya atig 10 ang Kamalig asin Daraga, mantang siyam sa Bakakay, 7 sa Ligao. Parehong anom na kaso ang napaduman sa Ginubatan asin Tabaco City, mantang 5 sa Pulangi asin 4 sa Santo Domingo, 2 sa Uwas asin Malilipot, mantang tigsaro ang Libon asin Manito. Sa ibong nalado, 75 man ang na-record sa Camarines Norte, mantang ang may pinakalangkaw na kaso duman, iyo ang Barangay Talisay o kaya munisipyo kan Talisay, na nagresulta sa 19, mantang 15 sa Daet, siyam sa Basod asin Tigwalo sa Jose Panganiban asin Vinson, mantang 7 sa Labo. Sa ibong nalado sa Camarines Sur, 335 ang nadagdag, 145 sa Naga City, 45 sa Pili, mantang 20 sa Tigawon, 16 sa San Jose, 13 sa Bula, 12 sa Ragay, 10 sa Tinambak, 9 sa Kanaman, 4 sa Pasakaw, 7 sa Siroma, 6 sa Bato, asin Abwa, mantang Iriga City, Magaraw, Tiglima, mantang ang ibang mga munisipyo nasa 4 hanggang 0 ang panibagong kaso. Sa ibong nalado sa Catanduanes, 7 ang na-record, mantang ang Masbate, 29.
Ang mga munisipyo kang Aroroy, Masbate City, San Fernando nakakuanin tagpito, mantangan ibaman duwa asin saro. Sa ibong nalado ang Sorsogon City 72 ang na-record, mantangan may pinangkalangkaw na kaso duman. Iyo ang lokal na gobyerno kan Sorsogon City na may 21 kaso, asin 13 sa Erosin, Sorsogon. Taro ang na-record na nagadaan, mantang ang recoveries sa sinabi ng bagay, iyon 90. Asin sa ngunyan, padagos man ang pangapudan kan Department of Health na magsunod sa tamang protocol para labanan ang COVID-19. Public Safety Office kan Legazpi mas nagiging mahigpit sa pagbabantay kan mga health protocol sa mga pampublikong bihikulo. Ange Galero sa detalye. Dahil sa padagos na paglangkaw kan kaso ng COVID-19 sa syudad ng Legazpi, nanindugan ngunyan ang Public Safety Office o PSO Legazpi na mas nagiging mahigot pasyente sa pagmonitor at pagpotog kan mga minimum health protocols, particular na sa mga pampublikong vehikulo sa syudad. Sa pamamayon ni PSO Chief Rolly Esguera na pag-araman kan DCGB News, nadawa haros urot ro na ang pagirumdum ninda sa mga nasa sektor ng transportasyon maski na nga ng driving public na magsunod sa mga protocols kontra sa nakakagada na helang na COVID-19. May nagkapiraman giraray na daing nagsusunod iti. Kung kaya ang solusyon man ninda sa bagay ini, iyo ang pagiging mas maigot pa sa implementasyon kan monitoring sa mga ini, lalo na ang social distancing sa loob kan mga jeep, pagsulog ng face mask asin face shield kan mga pasahero asin kan mismong driver. Aram ninda asin sabot daw ninda ang mga agrangay ngunyan kan mga pampublikong transportasyon ang sektor na ini dahil sa talagang dipisil ang paghanap buhay ngunyan na pandemyang COVID-19 alagad dahil ini rason tangani na dahil na magsunod sa health protocols kontra sa helang na COVID-19. Dagdag na bareta, Ange Galero, DCGB. Oras sa Pilipinas, alas 6:40 o kaya alas 6:18 na. Iba pang bareta, nasa linya po si Al Armario. Hali dyan sa luwa. Luway-luway man na may kapasabot ka na Bicol sa mga barangay digdi sa Legazpi City. Kung ano ang mga major projects na sa indang pigigibo asin mga plano pang gibuhon. Sigon kaya Bicol Congressman Alfredo Pido Garvin Jr. at mga enot na isa na sinda nagkapara taram dahil bago pamasyado mainit ang politika. Maski may politiko nang nag-claim ng mga proyektong pigapagibo ka na Bicol. Mga infrastructure projects asin mga tourism projects na sa indang padagos Bicubosol sa suportakan gobyerno nasyonal para sa Legazpi City. Alagad mo niya na nag-iinit na ang politika, panahon na para masabutan kan mga residente ang katotohanan sa development kan syudad na nagulang maray ang nagiging papel na nag-Bicol Party List. Armario, DCGB. 19, makalipas ang alas 6 ng pagkaaga, iba pang mga bareta sa laro lokal. Masunod, makalipas lang kan mga patalastas. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilar. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang Ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagandi. Nasa Plemex World Kids yan, sarap lasa orange, yummy, banana, Plemex. Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi
Plemix na! Basta Lagundi, Plemix! Detex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala. Pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga, kulugan payo, kulugan hawak, asin kalintura. Sa Oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mag-text at pwedeng manalo sa Unaco Kaagapay sa Kabuhayan Raffle Promo. Bumili na participating Unaco product. Magrehistro. Text KSK, reg, name, /province, /address, /store partner sa 2600. Hanapin ang 7-digit alphanumeric code at tingin ang 4-digit sales code sa tindahan at i-text ang KSK promo code. Space, sales code sa 2600. May syansang manalo ng Suzuki ATV, mga motorsiklo at marami pang iba. At store partners may syansang manalo. Sali na! Ang Kaagapay sa Kabuhayan Raffle Promo ay hatid sa inyo ng Piggerlag, Thunderbird, Univest, Sarimanok, GMP, Unagro, Dog Essentials, Wingmaster at Kidlat. See flyers and print ads for more details. Promo period runs from February 1 to October 1, 2021. Per DTI Fair Trade FTEB number 112734 series of 2021. Sa araw, kahit anong oras ako magutom, umaga, tanghali, nandyan ka lagi, Nay. Kung ano ang kailangan kong kainin, inihahanda mo. Kapag gabi na at akala ko'y tulog ka na, konting iyak ko lang, gising agad. Napakasarap sa pakiramdam ng yakap mo. Idol kita, Nanay. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain, kasama ang gatas ni nanay. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Ang pinagalan. Sinakripisyohan. Ginaklutan. Daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may siram, may kusog, may simpa. Kaya kada turo, bawig. Kusog kang tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse, lakas ng tama pero di wasak. Drink responsibly. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion on. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti, mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. GB News Express. News Express. GB News Express. Oras sa Pilipinas, alas 6:25 na. Padagos kita ngunyan sa mga darakulang bareta sa lado lokal. Dahilan sa padagos na paglangkaw kan kaso din COVID-19 sa probinsya kan Camarines Sur, nagpautumpo nin 4-day work week as in skeleton workforce ang Naga District Office, Pamplona District Office, Iriga District Office, Partido, as in Ragay District Office, epektibo ngunyan aldaw, September 27. Ini ang abiso na ipinaluwaskan Land Transportation Office sa Bicol kung sain Lunes hanggang Huwebes alas 7 sagod alas 6 nin hapon
maakomodar asin maproseso sinda kan mga dokumentos kan sa indang mga kliyente. Paliwanag ka na sabing opisina na lakdang ipapautob tanganing masiguro na ang mga empleyado asin mga personang magkakaigwan in transaksyon sa nasabing opisina ang salbado sa COVID-19. Nangapudan man ang LTO sa publiko na magsunod sa public health standards imbes magpasiring o kaya kada bes na magpasiring sa saindang opisina. Report, hali dyan sa luwas sa linya po si Lowens Barcena. Takot ang winalat sa pamilyang naka-star sa Purok 1, Barangay Padang, Legazpi City. Pagkatapos na paputukan ininin badil, kandai pamidbid na suspetsado ang sa hindang sa diring harong sa nasampitan ng lugar. Basado sa police record kan Legazpi City Police, iyo ini ang reklamo ni Juanito Liantino I. Apirin, 55 anyos ka nasampitan ng lugar. Nasangon yan dai pasinda makaisi, kan makikigsinda kan may nagpaputok danin badil sa saindang harong kasuod mang alas 2 nin maagahon. Duminarapaan mga ini asin nagkaramang pasiring sa kusina, sagkod na pinaghalat na nindang ining mapundo tangani nang makaligtas sinda sa insidenteng ini. Nasirip man inikan sarong sikyo sa IRTC Padang, asin kan pagsirip niya sa guard, may sarong lalaki na naka-black hoodie jacket asin black and pantalon, naka-face mask, na pagkatapos na magpaputok, kuminali tulos ini pasiring sa barangay Bigaa pagkatapos kan pagbadil kay ini. Sa pagkondukta kan otoridad, 7 bala kananon caliber ang na-recover sa lugar, asin 4 na blade kan jealousy ang naraot dahil sa pambabadil. Sa ngunyan, padagos pang pinag-iimbestigaran kang kapulisan ang may kinaharaman sa siring na bagay. Ilan tamaski ang pamilya na isukat akalaon na may mga siring kining insidente, may nagpapaputok nin badil sa may pasiring sa saindang harong. Dagdag na barit, kay Basin Reboy Mata sa mobile unit. Ako po, Shelby. Isinakat na kan Department of Health sa Alert Level 4 ang COVID-19 status kan probinsya o ang mga probinsya kan Albay, Camarines Norte, Camarines Sur, asin Sorsogon, Siringman, ang syudad ng Legazpi, Tabaco, Eriga, Naga City, Masbate, asin Sorsogon. Sigon sa Department of Health, dahilan ini sa nakakarehistro nin halangkaw na numero kan mga nagpositibo sa COVID-19 sa nakalist na simana. Basado man sa datos kan Department of Health, ang probinsya ng Albay, igwanin 4,000 o kaya 4,506 na total na kaso ng COVID-19, 2,505 sa Camarines Norte, 10,054 sa Camarines Sur, 1,423 sa Catanduanes, 4,329 sa Masbate, asin 5,011 sa Sorsogon, mantang 2,298 sa Legazpi City, asin 4,855 sa Naga City, asin 161 man ang taga-ibang lugar alagad na detect sinda na nagpositibo nasa laog sinda kang rehiyon. Sa kabilugan, 34,589 na ang kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa Bicol. Mientras tanto, Renz Luna nasa linya. Nahihiling na mas takol ang mga pasaway na mga daragenyo lalo na pagkabanggi dahilan sa pagmonitor ka na daraga PNP sa panayigibong Nights of the Night sa project na kung saan padago sa paglilibot sa mga barangay pagkada banggi dakol pa man kiraray na mga residentes anday nagsusunod sa mga pinapautob na minimum health protocols arog ka na curfew hours magin man ang pagsulod ng face mask, face shield at iba pa. Ini naging resulta ka na kinibunin ka Nights of the Night na kung saan nakulang nga ni anak papel na dapat gampanan ng mga barangay pero talagang dahil makontrol ang ibang mga residentes dahil tapadagos na nagpapasaway pagkada nag-aagi ang kapulisan nagtataragaw asin pag nag-ali na maruluwas na naman natin mabalik sa dati ninda nga mga gawi kasi ngunyan pangapodan kan daraga PNP maging man kang lokal na gobyerno na magsunod sa pinapautob na minimum health protocols makingani pagkabanggi na dahil tapadagos pa manggirara ang paglakaw kan Delta variant kan COVID-19 dito sa palibot asin dahil pinagpipiling oras ang COVID-19. Pagpinatapareta, Rans Luna, DC Chibinyas.
Iba pa niya itong mga bareta, mga tugang Sunday lockdown sa Banwaan Kantwi, dakol ang nabuyo. Jomar Bien sa report. Dakulon ang nabuyo kasuma na maralaw kuta sa Banwaan Kantwi alagad ay pinilawag dahilan sa deklaradong Sunday lockdown. Ini ang kinumpirmar sa DCGB News ni Police Captain Justin Hosol, ang Chief of Police Kantwi. Sigun kay Hosol na nagbugtaksin din checkpoint sa entrada kang Tiwi tangani na ipautog ang pinagdeklarar na Sunday lockdown kung saan ang Tiwi iyuan day mapalaog nin mga persona na bakong apor sa kada aldaw na Domingo maging ang mga religious gathering sa activities iyuan suspendido man kada aldaw na Domingo. Sigun kay Hosol, dakol kuta na nagpasiriring sa Tiwi Kasudma para magsimba. So iba nagmumorotor para magrilibot-libot. May nagbirisiklita alaga dahilan sa deklarasyon na ini lokal na gobyerno dahil hindi tinugutan na magralaog mga pribadong ospital sa naan bukas Kasudma digdi sa Tiwi. Pati naman ang water refilling station, money transfer services, drugstore sa gasoline station. Pigtawanin doon ni Hosol na mamantinero ni Daini kada Domingo sundo na magpaluwas giraray ni Norden ng lokal na gobyerno na dai na ipapautoban Sunday lockdown. Yan ang report, Jomar Bien, DCG. Mga tugang kadagdagan na 20,755 ang bagong kaso ng COVID-19 ang narehistro kang Department of Health kasuhapon. Dahilan digdio minabot na sa 2,490,858 ang kabilugan na kaso ng COVID-19 sa nasyon. Pero sa nasabing numero, 161,447 sana ang mantinidong aktibong kaso. Nagitaas man sa 2,292,006 ang numero kang narahay gikan sa kakulakit na hilang matapos madagdagan nin 24,391 kaso hapon. Posibleng ibaba sa mas turos na quarantine classification ang National Capital Region o NCR matapos ibugtax ini sa Alert Level 4. Sinabi ni Metropolitan Manila Development Authority o MMDA Chairman Benhur Abalos na kung gumayon pang sitwasyon sa Metro Manila sa ikaduhang simana kan implementasyon kang Alert Level 4 matatapos ini sa September 30, posibleng ibaba ini. Binanggit man ni Abalos na ang datos gikan sa Octa Research Group kung saan ang production rate gikan sa dating 1.90 kan Agosto 8 ngunya nakalihis na September 22 kuminaba na ini sa 1.03. Paliwanag kan MMDA Chairman na posibleng ibaba sa Alert Level 3 ang Metro Manila in kaso mangyari ini. Tutugutan man sa 30% ang kapasidad kan mga establishmento. Sinabi niya na sa ngunyan bukas na ang nagkapirang negosyo arog sa nakan restaurant na nasa 10% mantang 30% man ang alfresco dine-in. Iba pa niya to, mga tugang na mga bareta ngunyan sa Lado Luka National. Mabalik, makalipas lang po kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Alas 6:34 na. An oras hatod sa Indokang Alaksan FR, Ibuprofen and Paracetamol Alaksan FR, isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Naproxen Sodium Scalan. Sa Escalan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. New Surf Ultra Power Liquid. May 2 times noot linis power versus powder based on lab test. Kaya damit ay mas malinis at mas mabango. 6 pesos SRP lang. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. In everything you do, make sure you choose what's true. We always follow our hearts, so true adventures come our paths. Dreams and aspirations, giving spark to all our passions. Stay true and you know what to do.
choose the bonds that are true. We choose what's true. We choose GSM Blue. Choose what's true. Kasama mo ang GSM Blue. Choose what's true. Choose what's true. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. Whatever you do, choose what's true. Choose GSM Blue. Available in Mojito, Margarita, Gin Pomelo, and Light Gin. Drink responsibly. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga Mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok nang nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan! Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. GB News Express. News Express. GB News Express.
oras mga tugang sa Pilipinas, alas 6:20 o kaya 39 na. Ipinaglansar ang Pinoy Ako, Isko Tayo Movement sarong koalisyon in mga tios na suportado ang plano ni Mayor Isko Moreno kan Manila sa iyang pagdalagan bilang presidente sa 2022 election. Sigon kay Pinoy Ako, Isko Tayo Movement convener Mick Rivera na sinda naniniwala na sa pagikan sinabi ng bagay masisimbagan kan alkalde ang problema sa paharong sa bilog na Pilipinas na sa iya nang nagibo sa Metro Manila sa iyang termino sa laog ng 3 taon. Tinawanin doon kay nina ang ipinagibo na mga housing project siring sa base community, condominium 1 and 2, binondominium na may katuyuhan na mataunan kiharong ang mga informal settlers na mga residentes asin ang iba nag-aarkila pa sa sinabi ng syudad. Siya ang tinawanin doon na ang sinabi ng bagay yun masimbag sa problema sa mga persona ng mga daing paharong sa nasyon kung hindi magigibo sa mga maabot na daw. Sa ibong nalado, ang sinabi ng aktibidad ginibo sa sarong lugar na pinag-apon na dumping ground kan mga parasira sa Manila asin kataraning na munisipyo. Ang mga miyembro kan sinabi ng movement iyo ang basiman sa mga naging paniniwala at sininspirasyon sa sarabay ng iba pang mga traders na iyo ang enot ng naka-star sa dating tambakan nin mga basura sa sinabi ng lugar. Yinugo-yugo nin magnitude 5.7 na linog ang Taiwan kaso hapon nin aga. Sigon sa report kan Central Weather Bureau, ang epicentro kan linog 3.75 kilometers northeast kan Hualien County as in may focal depth na 45 kilometers. Base sa report, intensity 4 ang namatian kaini sa sinabi ng lugar mantang sa Yilan County as in Sinshu County intensity 3 sa Taichung City, Nantou County, Taoyuan City, New Taipei City, Wali County, Taipei City, asin sa Yulin County, siring man nagkamatian na linog. COVID situation around the world. All set na ang mga nasyon kan India sa pag-export ng 8 milyon na COVID-19 disease o kaya coronavirus disease 2019 vaccine sa bulan ni Oktubre. Sigon kay Foreign Secretary Vardhan Shringla. Katakod man ini kan padagos na bukan pagtatapos na kan India sa exploration ng mga bakuna sa iba-ibang nasyon. Enot kaya nangako si Premier Ministro Narendra Modi na sagraray nindang ipagapadagos ang pag-export ng bakuna. Ipinahayag ni Modi ang pagtiripon kan mga leader sa ipinapod na Quad sa Washington. Ngunya na simana kan Ngunya na simana sana kan suspenderon kan India ang vaccine export ban dahil man sa aligadong pagbaba ng COVID-19 infection asin gadan. Nagamati kay ni ang nasabing nasyon ni nagkaperang simana na COVID-19 surge pon kambulan in Marso asin Mayo. Nasa 250,000 na kataong nagadan sa nasabing periodo mantang milyones na tao ang infected. Pinaluwas na po ang pag-aadal kan mga expert gikan sa Malaysia na epektibo ang COVID-19 vaccine na gibok ang Sinovac sa mga seryosong helang. Base sa pag-aadal na ginibok ang gobyerno kan Malaysia, igwanin 0.011% sa 7.2 milyon na natudukanin Sinovac ang dinara sa ICU. Sinabi ni Kalawarazo Piaria Sami, Director kan Institute for Clinical Research na ginibo sa pag-aadal kang National COVID-19 Task Force. Maski anong brand kan COVID-19 vaccine iyong nagbabawa sa pagkaka-admit nin sarong pasyente sa ICU asin nagpapababa nin kagadanon
ninsagod sa 88% base sa pag-aadal kang mga nasa 1.25 milyon na katao. Magiganunduman na inuranin batikos ang Sinovac COVID-19 vaccine dahil sa babang effectivity kay ni. Matapos ang report na natatamaan pa mang girarainin virus ang mga healthcare workers maski sinda bakunado na sa Indonesia asin Thailand. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. News Manager Martin Cruz sa detalye. Paring Mar, good morning. Go ahead. Good morning, VP. 0.18% sa na-rehistrong nagkaigo ng reaksyon. Tumasasin kadaklan, mild sana. Inampayag ang Department of Health of the Philippines sa mga bakuna na ipinagtutulog sa Pilipinas. Sinabi ka na hensya na dahil digdi, piging kanya ninda na magsabay na sa bilang ka mga nabakunahan ang pagkakataon mo na. Iniyan sa indang sinabi sa Padagos man na vaccination rollout kontra sa COVID-19. Tarong pagirumdum kan TCGP, DOH sa Singkan WHO Philippines para sa ligtas na pamilya asin komunidad sa COVID-19, ligtas ang mayaram. Business News. Business News. Sa ikalimang sunod na simana, magkakaigwapo girarainin oil price hike sa Martes, September 28. Magkakawat sa salapi, sagkod 60 sentimos ang aumento sa presyo kan kada litro nin gasolina, mantang 80 sagkod 90 sentimos kada litro ang pinaglaoman na dugang sa presyo kan diesel, mantang 90 centavos sagkod piso ang laoman na aumento sa presyo kan kada litro nin kerosene. Paliwanag kan mga taga-industriya na nagluya ang trokes kan piso kontra dolyar. Naglangkaw man ang overall demand sa petrolyo sa taho kan pagkukulang kan supply kan Estados Unidos dahil sa pagrapado kan bagyo kan mga nakaaging simana. Dakol na mga US as in oil o kaya US oil refineries. Years of Christianity. Mga tugang, saro sa pamosong personalidad sa anti-dictatorship dekada 70, iyon sarong sadit na madre sa pagkalap nin mga datos asin fact-finding kan mga human rights violation, nagibong maibuyagyag ang karahasan sa nasabing rehimen. Si Sister Mariani de Maranan kan Franciscan Sisters ang naging pamayo kan Task Force Detainee of the Philippines sa laog nin 21 anyos. Si Sister de Maranan ang registrar as in head kang Social Sciences Department kan Sisters Joseph College sa Quezon City as in assistant dean kan Our Lady of the Angel Seminary. Sa panginginot kan madre, pinagdokumento kan Task Force Detainees of the Philippines ang mga abuso kan diktadorya asin ini daing takot na ipinagpublikar. Pigkrear ang Task Force kan Association of Major Religious Superior in the Philippines tanganing mag-assister sa mga biktima ng human rights violation sa panahon kan martial law. Inarestar si Sister de Maranan asin napreso sa loob ng 6 na bulan dahil kan akusasyon na siya sarong subversibo. Balik ka na sa 500 Years of Christianity. Si Pag-asa Legazpi, kay ba si Janet sa forecast sa kabugtakan kang panahon. Magandang umaga po. Para po sa kalagayan at pagtaya po ng ating panahon ngayong araw, September 27, 2021, ang trough po or yung extension po ng bagyong may international name na Mendule ang nakaka-apekto po ngayon sa may silangang bahagi ng Katimugang Luzon at ini po sa Kabisayaan. At ito nga pong si Typhoon Mendule ay kasalukuyang nasa labas po yan ng Philippine Area of Responsibility at may kalayuan po sa ating bansa. Ulit po itong namataan sa layong 1,600 kilometers silangan ng Dulong Hilagang Luzon
Taglay po nito lakas na hangin na umaabot ng 185 km per hour malapit sa gitna at pagbugsong umaabot ng 230 km per hour. At ito'y kumikilos pa hilagang kanluran sa bilis na 10 km per hour. At dito naman po sa atin sa Bicol ngayong maghapon, maaari pa rin po nating asahan ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may pulo-pulo pag-ulan o kaya naman pagkidlat pagkulog. Mahina hanggang sa katamtaman ng ating hangin na manggagaling po yan mula sa may hilagang silangan ng Siangi-Iral na may banayad hanggang sa katamtaman ng pag-aalon ng ating karagatan. At sa ngayon wala naman po tayong nakataas na gale warning saan mang baybaying dagat ng Bicol Region. At ang ating inaasang agwat ng temperatura sa maghapon nasa 24 hanggang 33 degrees Celsius. At ang ating araw ay sisikat kanina pong 5:34 ng umaga at ito ilulubog sa ganap na 5:38 ng hapon. Wala po dito sa Pag-asa DUST, Janice Rosero po nag-uulat. Salamat, Janice Rosero Palanzoria. Stand corrected. Bago na ko si Janet. Janice Rosero sa kabugtakan po kan panahon. Mga tugang sa pangaran po ka nagsurat kad Bareta, News Manager Mar de la Cruz. Siringman si News Director Edwin Peralta, asin kasabay si Angel Mustasa sa lado lokal. Report kan Mega Force Patrol, hali po dyan sa luwas, asin mga tugang si Andy Espinar. Sa indong nadangog ang GB News Express. GB, garantisadong Bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Sa kulog kang payo asing kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daing nga kaipuhan mamili pa. Magbayod Jesse, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan magataman, agbayod Jesse. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy. Kontra, amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy. Kontra, amoy pawis. Pesado at fresh ang damit dahil may 24 hours. Kontra, amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Look, up in the sky. It's a bird. It's a plane. It's Super Lenny. Lagpas kalahating milyon na PPE binigay sa aming frontliners. Super Lenny! Kahit walang pondo, 61 million pesos ang nabigay na ayuda sa atin. Super Lenny! Higit na 1 bilyong pisong tulong medikal binigay sa atin nationwide. Super Lenny! Mula Marikina hanggang Marawi, basta may sakuna, andyan siya. Lenny Robredo, handa kayong alagaan. Ang serbisyo sa bayan ni Super Lenny. Itutuloy! San Campeon, ako'y pag-ibayin sa tugong Pinoy. Pag-ibayin ang tugo natin. San Campeon, sa pagod putla o hila, kayang-kaya, matibay ang dugong Pinoy. Take Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. And here's our people's champ, Manny Pacquiao! Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sikreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon. Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang. 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw.
o ganito? Matapat naman na tatlong electric fan, bro. Sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors at gawa para sa init. Sprite, the #1 lemon-lime refreshment. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang... Mag-exercise! Pero nanghihina. Magti-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Aray! Nakagat ako ng aso! Dali! Linisan mo agad yung sugat mo gamit ang tubig at sabon sa loob ng 10 minuto. Linisan mo rin ito ng antiseptic at huwag takpan ng sugat. Yun lang ba ang dapat kong gawin? Hindi! Pumunta rin agad sa doktor para sa tamang pagpapagamot ng iyong sugat. Ang rabies ay isang nakakahawa at nakakamatay na sakit mula sa laway, kalmot o kagat ng aso o pusa. Ang mga sintomas nito ay pagiging takot sa tubig, ingay, liwanag o hangin, lagnat at pagsakit ng ulo ng 2 hanggang 4 na araw at pagkakabalisa, galit at depresyon. Alamin ang mga sintomas ng rabies upang maagapan ito. Bisitahin ang inyong pinakamalapit na Animal Bite and Treatment Center para sa tamang prebensyon at pagpapagaling. Munting paalala mula sa inyong DOH Bicol CHD. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday kay Chabating Kumo. Diyan po sa Barangay San Roque. Chabats! Happy birthday po sa imo. 72nd birthday ngunya na daw. Si doon sa neighbor ko kaya dati diyan sa Barangay 8, ano? Ang hapon may kaya ni Chabating, mabuto na babayi, matibay minaluto. Chabats, happy birthday po sa imo. Si Mading Bating Como. Madihon ko ini kainaanak ko sa kasal si si La na Azanyes. Happy birthday tabi Madi. Mading Bating Como. Yan po sa Barangay San Roque, Legazpi City. At saka happy birthday po kay Eva Luna na taga Maslog. Oy, birthday man pala ngunyan. Salamato na. Eva Luna. Diyan po sa Maslog, Legazpi City. Okay? Paano kayo ni? Chabats, bala ka na. Madumang ka baga sa Barangay 8. Di, bit-bit na sana dyan kimaski ibos. Happy birthday, Gararaya. Ini kaya mga tugang na basta na po bigyan na dyan sa muya, Bating. Yan. Chabats, Como, Mading, Bating, Como. Yan. Happy birthday po sa imo, ha? Sa mga aki ko kan saraday pa, yun yan para luto. Kung may mga aktibidad kami, na saraday pa mga aki ko kayo. Iniyan sa muyang para luto sa mga yung mga masiram na pagkaon, mga birthday. Baday ba? Yan po dyan. Asistensya kan sa kuyang neighbor dati. Madi, happy birthday na lang po sa iyo, ha? Okay? O bueno. Iyang problema kay Jing. Tita na ako ni Jing, pirang kulit na sana. Sabi ni Jing, paano ngayon? Nakasurat nga sa commercial lang, inyong manangga dati. Dakulon. Dakulon na commercial Jing dati. Yan mga tugang madagdag pa yan ha. Siguro mga, pag naka-file na kang COC next week,
May maralog pa ka na mga dagdag ng mga advertisement. Mga kwan sa namo na yan, mga ang kunsa program, mga pod, mga teasers, mga teasers. Kapag abot kang campaign period, wabog ka na sa dangki, iboto! Salamat kan sa irong bagantabay. Mga tugang Henry M, ang lalaking hindi inuumaga. Susunod na po, mga tugang ang tambalang Madingchi Antibula, asin po ang best local newscaster Edwin Peralta sa DCGB Bareta alas 7. Henry M, ang lalaking hindi inuumaga. Goodbye. Mabuhay. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer